Engka meto tu makkunrai makeddo. Kato paccecereng, kato pannanakeng, kato paccoddong, kato pattarriang, kato pacciliang. Iya. Tapi utanrai tia makkunrai pannanakeng, engka makkunrai manipi timu ri ase'na pannanakeng tu. Apa maringangi nakka. Itu kago kue. Iya. Tapi taselanga onna wettunna teppu asenna bottingnge. Makkedaka iya matu lakkainna iya bottingnge, sabbara painoko lettu mate. Iya, sebenarnya ada satu nama itu yang dihindari, yang ada wati ujungnya. Fatmawati, Sukmawati, Rahmawati, Iwati, paccicir maneng itu. Tapi engka kanjana, iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappana alai punggawa, pasti berhasil. Nasaba namo 10 oroane naparenta to. Jaji idi makkunraie, lakkaie engkae wati asenna cappa'na baineta attunru toto ni nanaki gangka mate. De tulle kalai. Pa ko meki mappangewa tattaki nakala. Tapi wanita yang ada wati itu memang wataknya keras. Tapi dia perhitungannya kuat. Tapi coba gare mite, Fatmawati, Megawati. Dan itu pesanna gurutta, karena nama itu sebenarnya tidak sembarang. Nama itu adalah salah satu nama jin yang pembangkang. Termasuk biasa itu nana e ko wati asenna pammulanna ko anui, di awal-awal itu mbessa nakenna lasa. Biasa di Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah walimatul urus, terkhusus sahibul bait, sahibul hajat, mempelai pengantin wanita dan kedua orang tua mempelai pengantin wanita beserta seluruh hadirin wal hadirat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Saya duduk saja, Bu. Oh iya, sebenarnya saya mohon maaf karena tellu belum sangat lelah dari Bulukumba, jadi langsung ke sini. Jadi saya mohon maaf, jadi saya duduk, tapi pita maneng molo monri. Kelihatan ji, Bu, toh? Iya, alhamdulillah. Jadi sebenarnya ini adalah malam pengajian menjelang akad nikah. Istilahnya biasa di makkeda mappacci. Malam mappacci kemudian diganti dengan malam pengajian. Jadi sitongenna engka dua tellu masalah karena ini pengantin botting makkunrai. Iya. Tapanoni jolo itu bunga-bunga. Tallawai kapang. Iya, iya. Jadi nasaba ini pengantin wanita, jadi saya harus sampaikan masalah-masalah yang menjadi tugas, iyare'ga tanggung jawabna makkunraiye narekko purai botting. Mulai dari aga kewajibanna, aga-aga mesti napahang untuk bangungi bahtera rumah tangganya, kemudian mana yang tidak boleh sama sekali dilanggar. Kemudian nasaba iyatu tassiddi rumah tangga pasti ada masalah. Iya ko puramui botting tauwe, pasti engka masalah nahadapi. Degaga tau pura botting, degaga masalahna. Iya ko engka tau makkeda de nengka wappangewa sibawa bapakna, aja tamateppe. Kecuali tau taru na tau bebe sibola wedding memang. Pak dena istilahnya dega komunikasi. Tapi rumah tangga pasti begitu. Nasaba engka memang to paddoangeng illauangi narekko bottingi tauwe. Doanya adalah keluarganya mudah-mudahan sakinah. Sebenarnya itu sakinah bahasa Arab dari kata sakana. Iya ko engka aga-aga magaru nappa tennang, makkeda bahasa Arabna sakana. Iya ko engka kopi igaru nappa tennang, makkeda sakana. Iya ko engka daung-daung nakenna angin nappa tennang, makkeda sakana. Jadi yasengnge sakinah tennang narekko purai bergejolak. Iyanatu ampai yasengnge sakinah, sitongenna ko rumah tanggae, kalau pernah ada masalah, itu akan tenang. Jadi masija yaleng solusi narekko engka masalahna. Makanya landasanna sitongenna hakikatnya sakinah itu adalah takwa. Ko hakikatnya, nah, makanya kan makkedami ko ayae, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Narekko takwai tauwe, ipaleppa pole masalahna. Makanya saya selalu dampingi, istilahnya upagennai tellu ko iya, empat tambah satu itu. Ya ko makkeda te mudah-mudahan samawa. Ya biasa okko Facebook e, samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau saya mudah-mudahan sama rata. Itu sama rata, sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nasaba kunci rumah tangga sitongenna ketakwaan. Iya ko makanja'mui ketakwaanna tauwe, itu akan menjadi nikmat. Nasaba de tu naiya manenna agaga nalengi Puang Allah Ta'ala mancaji nikmat. Awalnya itu amanah. Amanah itu bisa menjadi istidraj, bisa menjadi nikmat. Iya ko engka bolata makanja, itu amanah. Tapi narekko iyaro bola yonroi dena to tennang, yallupai agamana Puang Allah Ta'ala, maka itu istidraj. Aga-aga nabbere Puang Allah Ta'ala, tapi nassabari pede mabelaki pole agamana. Tapi iya ko yonroi iyaro bolae na to tennang, yonroi makkasiwiang, maka itu adalah nikmat. Jadi yasengnge nikmat cedde bawang. Cedde bawang bedana sibawa paccallangnge. Iya ko purai botting tauwe belum tentu nikmat. Nasaba tattambai amanana. Tapi narekko tennangi di rumah tangganya, diberikan ketenangan dalam rumah tangganya, berarti dia mendapatkan nikmat. Tapi iya ko toli mappangewangngi esso-esso, tania nikmat iya tu. Itu musibah. Kan makkuamiro. Jaji aja takkeda engka otoku, sogika. Tidak. Jadi, iyami niyaseng nikmat tu narekko matennangi. Bola yonroi matennang, berarti itu nikmat. Istri yang kita, suami yang kita miliki, makanja pakkasiwiangnge, berarti itu nikmat. Anrewe lagi bisa menjadi nikmat, bisa menjadi musibah. Iya ko iyaro yanrewe tennangi manre manyameng pappeneddingnge, itu nikmat. Tapi iya ko yanre na de namakanja, tania pappedalle asenna. Itu istidraj. Pemberian yang menyebabkan kita jauh dari Allah. Makanya iya rumah tanggae melo ilaistir, pekkui carana namancaji nikmat. Sininna agaga nalengnge Puang Allah Ta'ala mau dijadikan sebagai nikmat. Carana sebenarnya sederhana. Sederhana, nomoro siddi, iya ko purai botting tauwe, kunci yang paling sederhana adalah banyak bersyukur. Pegai sukkuru e. Nasaba magai, iya ko tau makurang sukkuru tu de namegenna. Namo siaga gajinna lakkai de nagenna. Makkedaki iya ko iya engka gajinna lakkaiku 3 juta, genna'ni, de nakkoa. 500 sabbu gajinna lakkaiye, okkoki paggande-gandengnge melli kaju. Iya ko 1 juta gajinna lakkaiye siuleng, tamani pasae mabbalanca. Iya ko 2 juta gajinna lakkaita siuleng, mammulani macigau, okkoni Alfamart lao mabbalanca. Iya ko 5 juta gajinna lakkaina siuleng, mammulani menre Juppandang melli daster. Tapi iya ko 10 juta gajinna lakkaina siuleng, okki Surabaya melli daster. Iya ko 50 juta gajinna lakkaina siuleng, okki Singapura lao melli gincu. Magai, karena memang begitu standarna. Jaji iya tu ko idi yasengnge pappedalle, yasengnge nyameng, okko midi. Mega to tu tau nasai tauwe minonroi, iyana tu tau de nasukkurukiwi. Apa mega meto tau makkoro, Pak, laloi te mangoto baru, nasaba nyameng penyawana yanu. Nyameng pagoto baru tona, mangase manyameng lao bottingnge de nabosingi, niga makkada, tau tudang ko iri bata. Padahal iyaro na mangotoi mapeddi ulu sappa dui untuk waja cicilanna otona. Kan begitu. Kadangkala kan begitu. Makanya rumah tangga, iya natennia idi paggenna'i narekko dalle, tidak mungkin cukup. Iyanatu ampai makkeda tomatoatta riolo, maccako kedongi lakkaimmu. Engka to tu istilah makkeda sisampona bakue. Kan begitu. Istilahnya aja na tau matanre tippa. Apa memang sebenarnya mega tau makkokko apa didi anakna salah-salah. Millaui di anakna 100 sabbu, nalengi 200 sabbu. Pappaguru salah iya tu. Mestinya ko engka anakta ko millaui di 50 sabbu, 100 sabbu, 50 sabbu ditalengi. Kenapa? Supaya dia bisa mengirit, kemudian dia tidak cepat kecewa. Aka makkomi tu. Ya ko millaui di 100 sabbu, talengi 200 sabbu, pakkojang iya tu. Itu cara mendidik anak. Naiya makkokko apa marejjing, iyatu ampai jarang tu anak-anak madeceng monroi ko nenena. Iya na nene nonroi, iya nanae betta. Iya, tetap jarang nene tu makanja pendidikanna. Apa iya ko na maladda, napoji appona. De nangka nabarasa itu namo salah. De nacairi namo salah. Millau idi 10 sabbu, nalengi 50 sabbu, bapak guru salah iya tu. Iya tu ampai pak ko wissang iya, iya nangka na pesantren nokko nenena monro, iya ko de napakkoja tu bettai. Mandari to banta. Pak de na jarang nadidik dengan baik. Nasaba kasih sayangnya tinggi. Iya tu ampai nabitta de na metta monro ko nenena. Nah, kemudian, ini penting, tapi de to nakko maneng nenewe. Kemudian, iyaro nak pertama makkeda mesti kedongi. Walaupun dalam agama, okki lalenna agamata, engka paddoangeng. Makkeda iya ko nalekko napampeangekko di lakkaimmu, itu ada dua hukum. Engka di, de nawedding nabalanca makkunraie tanpa minta izin ke suami. Engka to di, wedding nabalanca makkunraie, namodini lo permission ko lakkainna. Makanya di lakkaie, engka tu yaseng amanah, engka tu yaseng pabbere. Iya ko makkedai lakkaie, "Ma, engka di itale," berarti pabbere. Iya ko makkedai lakkaita, "Ma, engka di tataroe," berarti amanah. Tapasilaingeng ya? Jaji aja talebangi di baineta nappa tasappa ko purai, makkeda engka tu biasa diwalekko, aga memang tapau. Iya ko makkeda engka taleka pabbere. Maka di situ istri halal membelanjakan uang yang telah diberikan. Tapi iya ko makkedai lakkaie, "Ma, engka di tataro," berarti itu amanah. Aja lalo tabalancai, namo 10 sabbu, kalau tidak minta izin kepada suami. Mega to tu lakkai de napahangi. Lalabami matana nasengka dui. Nah, ini jadi masalah. Makanya ko idi makkunraie untuk hati-hati, tanaiwi. Walagi pa atau utaroi. Nah, iya ko makkeda idi mani urusatta na. Iya ko makkeda parakaiwi ka bicara ogi mate iyaro, ko makkeda itu parakaiwi berarti amanah. Tania pabbere. Sisala tu sisala. Ini penting wanita tahu. Tapi engka ko agamae, narampei tau panritae lalenna siddie kitta, makkeda iyako napampeangengngi di lakkaitta, ajjamaki, tabaui limanna. Namanya adalah sujud syakarah. Nasaba iyatu sujue enneng. Yang pertama sujud sahwi, ko laleng sempajang. Narekko salai. Sujud tilawah, kalau membaca ayat-ayat as-sajadah. Sujud taubat, narekko engka kesalahan. Kemudian sujud syukur, nasaba syukuruki. Sujud wikar, sujudnya murid kepada gurunya ketika dia jabat tangan dengan gurunya, kemudian dia mencium tangannya. Kemudian sujud syakara, sujudna bainewe lokko lakkainna. Kega wettu de nasujuki lakkainna? Iyako ipampeangengngi dalle, majjamai nabaui limanna. Kemudian membaca doa, pendek doanya. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iyako iyatu nabaca tae ko ipampeangengngi di okko lakkainna, de nacappu iyatu nalengnge lakkainna, natambaiangngi dalle Puang Allah Ta'ala. Iyanaro yaseng sima'na pabberessengnge. Ko bicara ogina. Nah, tapalani, Bu. Maponco'mi bacana he. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala fi kulli hali ma razaqtana. Iya ribaca, tapi majjamaki nibau limanna lakkaie. Pa engka to tu makkunrai ko nalengi di okko lakkainna, micawa bawammi. Nah, ini salah satu yang disunnahkan oleh Nabi. Kemudian, iyaro na masalah rezeki ya. Istilahnya ko tennai dipagenna itu de namegenna. Maccaki kedongi lakkaitta istilahnya. Pa iya makkokkoe apa mega memang toni ongkosokna kehidupangnge. Megani. Apalagi makkunrai ko magalai maggaya, itu yang mawatang. Iya, ko magalai maggaya, ko de to ya. Tapi memang wanita harus cantik. De metto na cocok, Pak Bu, ko de na macantik makkunrai. Apa iyaro syahwatna aroanewe menurut ilmu psikologi, 80% okkomi pakkitanna monro. Jadi iyana makanja pakkitanna, bettuanganna makanja macantik naita bainena, tuli manyameng kininnawa. Iya tosi tu makkunraie parengkalinganna tosi 80%. Iyatu ampai makkadaka iya, Pak, namode iya makkunraie, iyana de na macantik, sabara ko de mulaku. Tapi iyaro anewe, namode na magaretta ko jagomui mabbote, tetap laku. Engka makkiro. Jadi, itu sebenarnya kunci, karena memang dalam ilmu psikologi, ternyata memang makkoro, Pak. Makanya, wanita idaman itu kan cuma tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, iya. Tapala iya. Anggun di ruang tamu, bettuanganna pakaiannya itu bagus. Di depan umum. Kemudian gesit di dapur. De na toli gimpe paulunna lakkaina makko ko engka tamu nappa tama ki bua wae pella. Pa engka to tu aroane ko engka nakasi tamunna lakkaina, toli nakodeni bainena, toli makkuani ulunna bettuanganna lo maki bua wae pella, toli monro mopi ma Facebook makkua toli maccurita to, ini jadi masalah. Kemudian seksi di kasur. Iye di makkunrai aja na mabukku ladda aleta ko meki tama kamarae. Nah, ini nih yang penting. Jadi saya wasiatkan tiga hal ini untuk menyenangkan suami. Pak, ka makkunrai ucara mai. Makkunrai itu kene aroane, upak guru te aroanewe. Pak makkunrai ini yang penting saya sampaikan. Kemudian wanita sebenarnya engka keutamaanna, Pak Bu. Onro tanrena kedudukanna makkunraie narekko ridoi, istilahnya laiya maseiwi okko lakkainna, maladda lakkainna mappoji, na ikhlas lakkainna pojiwi bainena, na makanja sempajanna tu makkunraie, na puasa narekko ramalangi, kemudian menjaga auratnya, makkeda Nabitta, alena mani pittei kega pintu suruga menola tama. Tu makkunraie. Jaji sempajanna makanja, tapi mega masalah koe. Lampu merah, paja massempajang. Pajani lampu merah, tuli monro mopi. Nah, ini yang menjadi masalah. Kemudian yang kedua, menjaga aurat. Sebab malaikat Jibril itu, kata Rasulullah, akan turun di akhir zaman hanya untuk mencabut sifat malu yang ada di wanita. Jadi tanranna tu ko melo i kama lino, iyana makurasiri na makkunraie, macawe ni tu kama lino. Apa Jibril akan turun mencabut itu. Mega ni wita makkokkoe. Mammula ni ko Facebook itu kamaka nega. Iya magala ma Facebook di satu tita. Mappamula goya TikTok aga ko mai kamanni. Tapi de to gaga tau penra makkoro. Kemudian, de to gaga ya, de to gaga. Jadi, upasangi. Kemudian wanita, iyana to menjaga aurat, sholatnya dia jaga, kemudian puasa Ramadannya bagus, kemudian ridho suaminya, makkeda Nabitta alena mani, kega pintu suruga melo tama. Jadi itu makkunraie, sederhana mi tugasta idi, Bu, dena malampe, de to na mega. Cuma, engka cumana. Iyaro makkunraie ternyata engka tambahan pahala maladde. Massessa mi bawang makkunraie, ko alena mo sessakangngi pakeanna lakkainna. Siagi-siagi wae sabung okko tu atau wae mitti pole okko tu pakeangnge nasessae, maka sekian jumlah malaikat yang mendoakan. Itu hadis dari Aisyah. Itu tapi mega makkunrai mallonri mi. Masalah tu iye. Itu. Mallonri mani. Dena nalena sessakangngi pakeanna lakkainna. Makanya ko ya, Bu, ya ko talonri wajujunna lakkaitta, talonriwi, aja talonri manengngi. Mesti engka sesa tasessa, utamanya pakaian dalam. Kalau bukan pakaian dalam, pakaian sholatnya. Nasaba iyatu pallonrie mega tu de nisseng massessae. Maccami mappepaccing waju-waju. Nasaba kapang sigarui najisi'e, natariwae sabung, maka semua baju yang terkena air sabun itu menjadi mutanajjis. Iya ko napakei massempajang itu tidak sah. Makanya hati-hati ki, terutama ko engka anak-anak lolo, engka anak-anak tabiccu, nengka pakeanna penno carepa, puragi natemei atau pura najambangi anak-anake, kemudian ipatamo ko mesin cucie, itariwae iyaro kotakna mesin cucie, nappa ipatama wajujue okkoro, nappa iguling, kemudian semua pakaian yang masuk di dalamnya itu mutanajjis. De nawedding pake massempajang. Nasaba bercampur sibawa najisi'e. Ini bahaya. Mega tu makkunrai de napahangi. Aja na takkeda makkunrai. Pallonrie mega de napahangi. Termasuk iyatu ko mannasui makkunraie mega de napahangi. Melli manu, melli daging, nappa nabissai dagingnge, napatamo ko bakoro'e, engka mopi da warnana wae macella berwarna darah, napatamaini paggami nappa nagaru, maka semua yang ada di dalam itu menjadi najis. Itu bahaya. Makanya de nabbarakka atuo-tuongengnge, mega tau nakenna lasa, nasaba magai, manrei najisi. Makanya ko mabbissa dagingngi, mabbissa manuki, tapakeangngi saringeng, aja na bakoro, saringeng, iya maggoro yawa. Jaji iya ko ibolo iwae, matterui darana no mitti. Nappa nanti sudah itu baru dicampur dengan bumbu. Ini yang bahaya. Mega tu tau de napahangi, Pak. Terutama makkunrai nasaba iya urusatta setiap hari. Iya ti ampai, Pak, jarang manre basso. Iya, jadi masalah memang. Makanya, de tau akkeda makkumana pabbalu basso e, tapi harus tapahang. Nasaba idi murusukangi anrena lakkaitta, iya ko nanre iyatu napenno darah berarti bernajis dan itu haram hukumnya. Namo anu igere dengan bismillahirrahmanirrahim, tapi ko sigarui darah, ini jadi masalah. Makanya penting usampaikan. Mega tau de naperhatikan ero. Dan dalam membina bahtera rumah tangga, Mulai hal sekecil itu mesti paham memang. Nah, mega tu tau, Pak Bu, de napahangi. Iyo pomi makkokkoe nasaba makkettiri mani jaga makkunrai sesa. Engka to mattalipo bammani, makkeda, "Kirim ke sini alamat sekian," wai, manyameng siseng. Oh iya, makkeda ka tu, Pak, lima makkunrai de no dipubaine. Ya kongka ka lolo me botting lima makkunrai jalalung pubaine. Nomoro sidi anyong pubaine makkunrai maloppoi bitina. Kega yaseng makkunrai pajokka. Mulai massempajang subuh tette 7 ni depi lettu bolae. Macconne maccurita bunga-bunga de sakra kenri lettu. Lo mana cukke ipo'na tauwe. Nah, ini perempuan seperti ini tidak boleh. Makanya sebenarnya tuh, Pak Bu, ini penting saya sampaikan ke pengantin perempuan. Iya ko meloki jajiangan na wija-wija madeceng, wija-wija matuntu paddissengeng agama, kalau mau cinta ke agama, akidahnya kuat, ya ko meki jajiang tau panrita, kuncinya berhubungan pada dua tempat. Yang pertama sesudah duhur, yang kedua adalah sebelum atau sesudah subuh. Itu hadis. Jadi, ya ko meloki jajiang anak-anak yang cinta agama dan kuat akidah, berhubungan sesudah duhur atau sebelum atau sesudah subuh. Gitu. Magi ko purai loro itu hadis ada isyarat itu. Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut Nabi? Kenapa bukan sore? Kenapa bukan malam? Itu isyarat yang orang jarang tahu, Pak. Yang kedua, kenapa sebelum dan sesudah subuh? Dan ternyata dalam ilmu medis, bahwa puncak kesuburan wanita itu di situ. Dan orang di situ berhubungan jarang dengan syahwat. Iya. Makkedami ko makkedaki, "Wae, labe ni ati di ustaz." Iya kongka nana yakkibuai monrinna loro natakko monro dara iya tu makkunraie, de ta masessa passikola agamai. Alena memang to memang pesantren. Iyami kui monrinna issa takkibuai hais. Iantara lao pesantren maderri yolo lettu bolaena pangantarana. Situ sebenarnya kuncinya. Jadi makanya upasang iyami ko terlambat ni maka dai de apa ne di Pak Ustaz, sabarani. Anak tana tapagguru, iyami ko macinna ladda ki ha tapabbaine bapakna. Itu ko meloki. Kemudian untuk seorang wanita, sebenarnya begini, saya pernah baca, kasi di bok biasa baca, bokna gurutta Profesor Doktor Doktor Dadang Hawaris, buku itu berjudul Psikoterapi Al-Quran. Engka penelitian Surabaya, Malang, dan Jogja. Itu tiga daerah yang dia tempati meneliti dengan kurang lebih 400 responden. Ternyata natemukan okkoro makkeda, hasil penelitian ini, Bu, makkeda, narekko engka tau matinro natakko mannippi berhubungan badan, matinroi, kemudian bermimpi berhubungan badan, natakko moto berhubungan secara langsung dengan pasangannya tanpa diantarai dengan wudu, maka iya ko monro dara iya tu makkunraie, dipastikan anaknya lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayam. Situ sumbernya. Jadi, iya ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukeng, makkedami di penyakit, makkedai dottoro epilepsi, makkedaki di penyakit ayam. Itu sumbernya salah satu pasangan bermimpi berhubungan badan, kemudian moto dan berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Iyanatu ampai disunnahkan oleh Nabi sebelum berhubungan tauwe ajjenne laloki untuk lebih amannya. Bahkan ko meloki maddobolo, itu, botting baru itu biasa. Ko meloki maddobolo, usahakangi majjenneki biar tidak mandi. Puraki berhubungan i monrinna issa bara'na. Namelo siki mala yolona subuh. Namo de tadio, ajjenne bawanni. Karena iyami yo tauwe narekko meloi massempajang. Pada mi tu tau meloe manre subuh, namo de dio. Ndak usah mandi. Karena makan sahur itu tidak ada syaratnya dengan harus dalam keadaan bersih. Yang hanya mandi wajibnya nasaba meloi massempajang subuh. Cuma engkami okko kitta'na Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, makkeda iyako engka tau manre dalam keadaan junub, itu bisa menolak rezeki selama 40 hari. Makkuamiro. Jadi kan itu ada dalam kitabnya itu. Delapan itu bab terakhir. Delapan perbuatan yang menghalangi rezeki. Nomor siddi, membuka jendela sesudah sholat asar. Nakunrui dalle iyatu. Tama to pajinge ko bolae. Yang kedua, yalluluka wajuju ipakewe. Biasa idi male gette dassare na yalluluka kacamata. HP we yalluluka ko wajuju, itu menolak rezeki selama 40 hari. Dan itu hadis. Kemudian yang ketiga, wajuju pura ipake ni yallulukang dengan alasan memang sessa. Kan biasa ko tau makkoro. Naludu wajujuna nataro konro sessae, tapi engka gaga nasebanna tu jolo wala, memang sessa ko bajai. Itu ndak boleh. Aja lalo tapake mabbalu-balu tu wajuju, de memang madeceng tu. Nah, ini nih yang disampaikan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dan dia mengambil dalam kitab hadis Sunan Ad-Darimi. Saya punya kitab hadis di rumah itu namanya Ensiklopedia Hadis Nabi. Kemarin saya beli kurang lebih 3 juta. Itu kurang lebih 600 ribu hadis Nabi di dalamnya. Itu lengkap sekali. Saya punya di rumah itu dan pernah saya khatamkan dulu waktunya masih kuliah. Memang ada di situ. Jadi itu hadis yang diambil dan itu hadis hasan. Jadi de nawedding ero, Bu. Hati-hati gitu, wanti-wanti itu. Jangan membuka jendela sesudah sholat asar, aja tallulukangi wajuju tapakewe atau waju melo ipake, nipake yala pallulu dengan alasan memang sessa. Kemudian makan dalam keadaan junub. Kemudian yang kelima, sandar di daun pintu. Aja lalo tasanre ko daun pintu. Itu juga menolak datangnya rezeki sekaligus magampang nakenna lasa. Iya ko engka tau napoji sanre ko daun pintu, ko taru'yai susah sembuh itu. Susah sembuh. Iyaro tomatoatta riolo makkedai pemmali. Do? Pemmali yallulluka wajuju ipakewe. Pemmali to sanre okko tangae. Pemmali sanre sidau jendelae. Magi nakkeda pemmali? Karena dia mengambil langkah yang paling sederhana. Ya, Pak, iya ko makkedai harang, de naharang. Tidak haram. Enami de to nakkeda bid'ah, makkedai pemmali bettuangenna engka bahayana, engka jana. Cuma idi ko makkedani tauwe pemmali, megani tau alergi. Nasaba de napahangi. Padahal kalimat yang paling beradab, kalimat pemmali. Nasaba iya ko makkedaki bid'ah, cappa'na neraka. Kan setiap itu, kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi sininna yangga idi bid'ah, tau tama maneng neraka itu. Iyo poko makkedai pemmali bettuanganna engka jana iyatu ko mupigaui, engka bahayana, engka dampakna. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda pemmali maccule nanae ko melabu essoe. Sebenarnya hadis. Rasulullah mengatakan, "Jaga anak-anakmu, jangan biarkan dia bermain ketika matahari sudah memerah sampai dia tenggelam. Karena di situ waktunya jin keluar untuk menyembah." Kan makkiro. Iyanatu nengka anak maderri nasubbu setang. Makkedaki di kalimpau. Kan makkiro. Magi naseng kalimpau, bicara ogina, aga pe bisarana, basarana, ummi sibyan. Itu ada jinnya, jin perempuan yang bisa bersama dengan cicak. Makanya itu cicak e napukul rata Nabitta. Siapa yang membunuh cicak, cicak mi nabampa namate, 200 appalanna. Tapi iya ko akkaduai nabampa namate, itu 150. Magi nakurang? Karena dibolehkan dibunuh, tapi tidak boleh disiksa. Nah, makkitu hukumna agama. Jaji wedding munu, tapi aja musessai. Iya, Pak, iya ko musessai itu kurangnya appalanna. Magi cicak e nasunnakangi Nabitta ibunuh. Ini hadis sahih. Kenapa? Karena membunuh satu cicak sama dengan menyelamatkan satu nyawa. Magai, nasaba iya tu Ummi Sibyan dia tinggal di cicak. Na iyanatu nangka anak-anak maderri mate okki lalenna wettanna indo'na. Sehat dari rumah sakit mapparessa makanja, sisenna rewa mate anakna. Kenapa? Itu Ummi Sibyan. Karena Rasulullah mengatakan dia bisa membunuh janin dalam kandungan hanya mencekik dengan jarak jauh. Iyanatu ampai ko mega cicca ko kamarae, hindari, utamanya orang hamil. Ini penting saya sampaikan. Iyaro tomatoatta riolo, dena mega baca-bacana, tapi engka penangkalna. Aga? Malai camming nataro ki yawana dondo'e. Biasaki runtu to? Cermin atau pisau iya tullalae. Karena yang bisa mengeluarkan Ummi Sibyan dari cicak hanya pantulan cermin. Jadi iya ko sillempu e nanakku yawana tojange monro cammingnge, nengka cicak yase'na, jinnya akan keluar. Itu cara yang paling ampuh tanpa baca-baca. Cuma mega mi tau makkeda bid'ah karena dia tidak paham. Ini karena dia tidak tahu ilmunya. Nah, ini. Jadi, itu sebenarnya ilmu tingkat tinggi, tapi de napake tau makkokkoe, nasaba de napahangi. Cuma saya dapat di satu kitab, di Kanzun Najah was Surur, karangannya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka carana, tania camming ipake. Iya ko engka nana biccu, alaki cilla, toki lapas Allahu ku tujunna pallawangenna anninna. Toki Allahu koro. Nappa tatanra indo lima tabacangnge ayat kursi. Insya Allah tidak diganggu itu. Apa iya tu nanae ko pura naganggu Ummi Sibyan, manu alena. Engka tu warna ungu. Biasa poncinna tu warna ungu, lakka nangka pada ko pura nagarangka tau, itu Ummi Sibyan itu. Na tu namadaring kanana makkeda maje na balo-balo alena, sebenarnya Ummi Sibyan. Ada mengatakan lasana lolo, sebenarnya Ummi Sibyan. Nabi Musa kan mengatakan, "Hati-hati dengan ini, karena ini jin yang paling banyak membunuh anak kecil." Bahkan tau mattampu e wedding mate nanakku ilalo wettanna gara-gara Ummi Sibyan. Itu yang makanya kita hendaknya sebenarnya kalau kita mau aman, marejjimmi. Kega? Yang pertama, sebelum berhubungan berdoa. Bismillahi Allahumma jannibi syaitan wa jannibna syaitana ma razaqtana. Tapala mo to? Ya ko kalolo de napalai, de namariga, tapi ko tomatoa de napalai, bahaya. Itu kita pakai itu. Jadi kalau iyaro de ni ripake, cari kurma ajwa. Kurma ajwa ya. Itu kurma Nabi, tujuh biji. Ya ko meki ama, Pak, saya punya mursyid itu yang mengajarkan langsung. Ko meki aman, ya ko engka lakkaita parinung kopi, alliki kopi biji, ayana kopi pura paberre. Jadi beli kopi biji, kemudian beli kurma ajwa, ambil tujuh biji, campur dengan kopi itu baru digoreng. Pitu tala tagorei, tapasigoreng ro kopie, nappa tapasipaberre. Ya ko ninummu ya tu kopie dua kegunaannya, tidak kena sihir dan tidak kena jin. Nah, itu caranya habaib itu kalau kopinya. Nah, itu nasaba makkeda Nabitta, siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji, maka jin tidak akan masuk selama kurma itu ada di dalam perutnya. Jin tidak akan masuk dan tidak akan pernah kena sihir. Jaji engka tu pabburana. Namo de na cukup makan, tapi kurma ajwa yang memang sudah didoakan Nabi itu. Jadi kurma ajwa itu yang sudah didoakan khusus Nabi. Jadi ko pabbura, tapi kan ya maega mo makkokkoe balu, Pak Bu, beli online saja banyak. Cari saja kurma ajwa, karena kurma itu ada sembilan macam. Ko ajwa itu agak kenyal isinya. Kemudian, rewa kape mange. Untuk, depa naselesai naiye. Nappai ciddi, makkunrai maloppo bitina. Yang kedua, aja mupubaine makkunrai passappa dui. Kega yaseng matinro pi lakkainna nakapesai kantonna. Kato lakkai, kato baine makko tu. Kecuali ero lakkai, lakkai sekke. Iya nengka lakkai ki kiri gella tembok rako kala boccakkong. Paku jambatang. Pangka meto tu lakkai, Pak, lena mana perkantong idina. Namolo jamba nabawa to. Nengka lakkai makkoro bacangi surah Yasin. Jadi ini penting. Sebenarnya wanita itu bendahara. Talengi na alena taroi die mabbarakka itu, tabutuhkan pi nappa tillau. Itu berkahnya wanita yang simpan uang. Kemudian Yang ketiga, aja mupubaine makkunrai pakkapalae. Mega toni makkokkoe. Memang ri lakkainna naseng kami tu nanre ko rice cooker e manasuni, kami tu penne ko ketika penne ko dega mpacci bissai ko. Kami tu pakkanre ko nolo ko mencakke pelle ko muare abbeangi atau bano-bano bedongi ko beli bole murami matu penne ya wajai. Degaga napassadia. Napala manengmi. Nasaba nale reppa. Kami kan makkunrai makkokkoe apa gara-gara pokoknya banyak. Ma-HP matteru maga de najampangi lakkainna, nisseng maneng urusanna te. Naseng yanu mapeddi wettang ko Surabaya, mapeddi ulunna yanu ko Juppandang, mapeddi isi yanu ko Kalimantan. Engka yanu mattunu bale ko Amani, padahal engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Iya. Ka kau katau e minurusu to? Nah, deto naga deto gaga koe. Ada gaga, alhamdulillah. Matanratu biasa dia memang aku. Ini penting. Makanya saya wasiatkan kunci sebenarnya dalam rumah tangga supaya engka komunikasi sibawa anakta, tapeddengi HP ta sekitar jam 8 malam sampai jam 10. Engka wettu mesti tapaddeng HP ta. Magai nasaba supaya komunikasi ki siba anakta. Mega to makkokkoe apa siesso de nengka sipabbicara siba anakna siba lakkainna. Anakna ma-HP ko diolona televisie. Indo'na ma-HP ko kadera, lakkainna ma-HP ko to kadera. Engka lalo tau, Pak, ma-YouTube ko dapurangnge bainena, ma-game anakna ko televisie, engkai lakkainna ma-Facebook ko kadera. Tamai kamarae, mangolo wattangi lakkainna ma-Facebook, mangolo timorangi bainena ma-WA. De nengka nasiatteka gangka matinro, talipong mani bawang, sehingga tidak ada komunikasi batin. Iya ko engka sussa tappa mappangewang. Magai? Karena tidak ada ikatan emosional dengan keluarga. De nengka tasipabbicara sibawa anakta, mereka hanya aktif bermedia sosial, sehingga tidak ada hubungan emosional. Jaji aja tamasussa narekko nassakkarangngi anakta, aja natasalahkangngi narekko de namuddani anakta, nasaba idi matoddi idi masalah. Kan itu penting. Makanya Profesor Doktor Karim itu mengatakan, matikan handphone jam 8 malam sampai jam 10, supaya kau bisa bicara dengan keluargamu. Kemudian engka sunnah mesti taparewa makkokkoe apa? Maga? Makan bersama dengan keluarga. Taparewa lalo iyaro ko bolata, ko meki mabbarakka bolata. Kega yaseng makan bersama? Iya ko meki manre, tapasipulungi anakta, tolli manengi, tapakanjaki tudanna, nappa doa bersama, kemudian makan. Mabbarakka iya tu. Iya makkokkoe tauwe, Pak, ti manre ko televisie, katoni manre ko dapurangnge cidi, katoni ko kadera manre, yolli cidi manre, nasade na jolo, matu pia. Orang tua dulu, kenapa rumah tangga itu tenang dia tempati? Karena itu berkah. Nasaba makkeda Nabitta, makan berjamaah itu mendatangkan keberkahan. Ini penting. Dan ini yang hilang. Kemudian, botting parue, siba botting laungnge, siba botting kadaluarsa. Sesekali makan satu piring berdua. Iya. Yang dipanggil, yang dianukan oleh Nabi, berenang bersama, jalan bersama, mandi bersama, dan makan bersama. Salat sunnah berjamaah. Lima ini yang sunnah sebenarnya yang sering dilupakan. Mandi bersama, dio ya. Biasa moki dio ko kamar mandi siba lakkaita? De nengka? Makunru tongeng. Kenapa Aisyah tahu betul? Magi Aisyah nisseng laddai carana Nabitta dio junnu? Karena dia sering mandi bersama Rasulullah. Ini yang jarang orang tahu, Bapak. Makanya Rasulullah mengatakan, wanita kalau mandi, usahakan menggunakan kain basahan. Yasengnge kain basahan, kain tipis untuk menutupi dirinya. Jangan telanjang, walaupun di kamar mandi. Kenapa? Karena di situ jin biasa bersetubuh dengan wanita. Nah, ini penting saya sampaikan. Aja lalo makkeda mandi telanjangi, makkeda nakko mukki laleng WC, nah itu masalahnya. Karena jin itu ada di dalam air. Ini penting. Makanya gunakan kain basahan, iyanatu ampai di hotel biasa itu disiapkan untuk yang kain basahan yang tipis itu. Itu sunnah hukumnya. Ini nih untuk wanita ini. Mega apa tu makkun nasa de to mitai. Na onronna sisenna jingnge tu, ko apalagi ko kamar mandi sama dengan WC. Makanya kan kalau kita masuk, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Onronna na jing aroane sibawa jing makkunrai ko tilaleng. Makanya ko engka tau buang ko WC jarang salama tu. Jarang salama. Nah, makanya ini penting saya sampaikan supaya kita tahu betul. Iyaro ko agamata sebenarnya sukku ladde, Bu. Dalam membina bahtera rumah tangga itu sempurna sekali. Cuma tuntunan ini kadang dilupakan. Kemudian sitongenna iyaro makkunraie de nawedding nasalai bolana ko de napparamisi ko lakkainna. Mesti minta izinnya. Ko meki lao bottingnge, aja tu jokka bawang. Namo ta SMS mi lakkaitta. Taceti, Pak, minta izin nga meka lao bottinna yanu. Sekitar tette sekopi urewa e. Tapodangi makkoro, aja takkeda, "Maciga uladde mana tuli memang lo mane podang." De, makko memang toi. Nasaba dia yang menjadi pemimpin. Nah, iya tu ampai iya namakkunrai iya de nassempajang, tatta icalla roanewe. Tapi iya ko lakkaitta de tassempajang, demi nabbarakka rumah tanggae. Ka makkiro. Iya ko makkeda iya lakkaiku de napassempajang, Ustaz, illau doa bawani nassempajang, demi tu mabelami barakkae. Tapi iya ko bainewe de nassempajang, tatta itanai lakkai. Karena dia punya tanggung jawab. Makanya tiap poda makkeda cara mai je bainemu, megabuni tu nasa, purabuni cara mai Pak Ustaz, tuli mewami. Pak kami to tu makkunrai makeddo. Kato paccecereng, kato pannanakang, kato paccoddong, kato pattariang, kato pacciliang. Iya. Tapi utanre tia makkunrai pannanakang, enaka makkunrai manipi timur yase na pannanakang tu. Apa maringangi nakka. Itu gaga kue. Iya. Tapi taselanga ona wettunna teppu asenna bottingnge. Makkedaka iya matu lakkainna iya bottingnge, sabara painoko lettu mate. Iya, sebenarnya ada satu nama itu yang dihindari, yang ada wati ujungnya. Fatmawati, Sukmawati, Rahmawati, Iwati, paccicir maneng itu. Tapi engka kanjana, iya nengka makkunrai nengka wati asenna capana alai punggawa, pasti berhasil. Nasaba namo 10 oroane naparenta to. Jaji idi makkunraie, lakkaie engkae wati asenna capana baineta attunru toto ni nanaki gangka mate. De tulle kalai. Pa ko meki mappangewa tattaki nakala. Tapi wanita yang ada wati itu memang wataknya keras. Tapi dia perhitungannya kuat. Tapi coba gare mite, Fatmawati, Megawati. Dan itu pesanna gurutta, karena nama itu sebenarnya tidak sembarang. Nama itu adalah salah satu nama jin yang pembangkang. Termasuk biasa itu nana ko wati asenna pamulanna ko anui, di awal-awal itu mbassa nakenna lasa. Biasa di kecilnya itu biasa kena penyakit lain-lain. Tapi kalau maraja matu hilang, tapi makkoro wataknya keras. Nah, makanya iya matu lakkainna tapoda memang ni makkeda sabara ko na. Apa de tulle kalai, iya nengka wati asenna tame mappangewang aboko nanre. De tulle kalai. Karena memang begitu, dia dari dasarnya begitu. Makanya gurutta, iya ko makkunrai mana wijammu, na dega aroane alengi wati siddi asenna ko tu salah satunya. Supaya ada yang memimpin itu saudara-saudarinya. Dan memang begitu, Pak. Taperhatikan ni gare, tasappa ni gare bali bolata engkae wati asenna. Nappa teo mappangewa ta tes-tes moi. Ciddi tasorongangngi ada lima naparewakangngi. Nah, itu karena memang begitu dan itu tidak boleh dihindari. Istilahnya itu mutlak ulama kita. Makanya ada namanya itu fikih anatomi dan saya pernah baca, Bu. Engka gurutta Malik Belawa, itu ulama yang waliullah, itu sudah membahas itu. Saya pernah baca kitabnya di Aceh, di Bireuen, sama gurutta Senur. Saya itu kitab tiga jilid, saya baca jilid dua dulu. Tapi tidak khatam, karena gurutta melarang, makkeda de pernah dapi wettunna mubaca. Engka mana tanrana koro. Dan dari situ orang tua dulu kita tahu. Ulama-ulama yang tinggal di pesantren itu tahu. Apa ita mi tau e makkeda makko sipa'na iya. Nisseng, iya nengka roane malampe amputuna paccanringeng. Iya. Iya nengka tau maccamba mabbulu-bulu arona matanre kala-kalasinna tu. Ya nengka tau bukku inga naja musibawangi dangka na kalasiakko. Nengka tau marenni sala-sala pabballe tu. Kan begitu. Magai, nasaba ternyata manusia itu memang diciptakan sempurna dan semua orang bawa sifat dasar. Engka maneng sifat dasarnya. Makanya di situ fungsinya iman. Iya ko makanjai teppa'na te, tastel maneng ya sifat yonna. Tapi iya ko leppai teppa'na, rewa lako aslinna. Kan begitu. Jaji aja takkada magi je anu na maderri makalasi, maderri to, cocok ni. Iya ko makanjai teppa'e, taddengi tu sifat kalasi karena ditekan. Tapi iya ko taddengi teppa'e, muba aslinna. Kan begitu. Jadi iya ko tite makkeda i malampe amputuna ya lakkai ku paccanringa sitongenna. Kan begitu. Engka memang to, Pak, iya nabukku ingae tau marenni sala-sala, iya nengka tau malebba arona na malampe, aja muiwa sijagur de mulle kalai. Namu mua katellu-tellu de to mulle kalai. Kenapa? Karena orang itu berani. Iya nengka tau malampe isinna, nataggiling iya sudu'na lelewali e, iya ko engka gaga napau, nakatenni tu bicaranna. Iya nengka tau mappalisu anninna nalarirewa, iya ko engka gaga nalekko aja mu mario, Pak, nala pema matu tu. Kan begitu. Dan itu ulama sudah tahu. Jadi biasa tu makkeda gurutta, oh, tau makko memang. Itu makkeda, pekku yaseng tau makko memang, nasaba napahang. Jaji namo tu lakkai irita to kada, oh, makko sipa'na iye. Sedikit itu kita akan tahu. Pada mu itu sifat dasar e, Pak, engka. Engka tu lakkai magampang, makkeda, oh, wata Abu Bakar nge lakkaiku. Magampang, iya tu ko wata Abu Bakar namo marontok pakeanna. De namarigaga, yang penting magampang nalolongeng. Iya ko wata Usman, matarette tu, alena massessa, alena mannasu, alena mabbolo bunga-bunga, tapi engka kekuranganna makko alimanna. Ya itu. Tapi makko tu, alena mannasu, alena ini mani. Iya ko wata Abu Bakar magampang, iyaro wajujue meloe napake taponritangnge ko leppina wajujue. Iya ko nala iyaro wajujue nagetta bawami makko de nalegga iya se'na, berarti wata Abu Bakar ngetu. Aroane make tu de nawedding pattajang. Iya ko melo lao bottingnge tapattajang sitengah jang, tuli masussa pappeneddinna. Nasalaiki. Ko meloi berhubungan aja lalo tasuroi. Anu jolo, kakka jolo, kakku anu jolo lampu, macam itu. Kenapa? Karena dia tidak bisa menunggu, tidak sabaran. Tapi namo de namakanja pakeanna, yang penting mappake. Maderri lalo massandala japa lao pasae. Massandala japa lao bottingnge, sandala kare nati lao bottingnge, magi tidak biasa-biasa saja. Tapi iya nengka aroane wata Khalifah Usman, itu yang bahaya. Magai, alena makkatenni dui. De metto na malengi di bainena, pa de napercayai. Tapi kanja'na alena masserring, alena massessa, alena mannasu, alena mabbolo bunga-bunga. Makkoto, tapi cuma kan. Nah, itu. Ini mani, kega metano. Dan begitu, wanita juga begitu. Iyanatu ampai ko siruntui wata Usman sibawa wata Abu Bakar, lakkai baru wata Abu Bakar, bainena wata Usman. Cidi magala mappabbiri, cidi magala mattale. Iyanatu tuli mappangewang. Makkiro. Iya ko makkunraina wata Abu Bakar, namo de nestarika wajujuna ko mejoka, yang penting macorai. Nah, kan begitu. Iya ni ko wata Usman magampang, kita bani batena mattaro di. Iya ko di 100 mammesseng, di 50 mammesseng, di 20 mammesseng, berarti wata Usman ini. Itu orang berwatak sekretaris. Iya ko engka gaga nataro pasti ningerang. Iya ko wata Abu Bakar na dempara bai bajuna maderri lalo ki pattoloi na sappian na lupai kada kenri nataro. Dan begitu memang, Pak. Ndak usah permasalahkan. Iya ko lawi dio cinampa lada, dena kan nak 5 menit masuk ni pole WC we. Iya ko wata Usman sitengah jam ko tu depi kan masuk. Kentara itu. Iya ko meki missengi lakkai te, ko me cappu sabungnge, nabuka sabung baru, napasitempele i sabung biccu, sabung loppoe, berarti wata Usman i. Iya ko naddempara bawangi made, berarti wata Abu Bakar. Magampang itanrai. Dan itu harus ditahu. Jadi, ya, makanya kita, karena saya jurusan psikologi, Bu. Saya dari bimbingan konseling Islam di Fakultas Dakwah, ambil jurusan psikologi memang. Jadi bisa kada, oh, kaidah-kaidah begini. Ya tu ampai aja tamasussa makkada, oh, makko meti kasi alakkaiku ya. Tidak aja na tasabarani makkada, oh, wata Abu Bakar memang. Nanti pengantin perempuan syukuruki, makkadaki majepe nako alakkaiku aja na tamasussa. Iyanatu sipasangatta tu. Iyana, makkada meka tolaiwi, namoto to tolai kesinnami beda sipa'na pada-pada moi. Makitu. Makanya torone maka tu kanja ko sicanri mopi, maka kanja. Depa nacapu pulsa, bagaimana pulsata sayang? Puah. Nasi goreng apa kubawakangi? Puah. Sisenna pura mabbaine maderri marakka pi napagawe bangnge massudina. Makkoa. Jadi tidak ada laki-laki magai sunna purana taliti tae, Bu, makkeda de nengka aroane mettu ko seddena canrinna. Tapi ena pura botting tae malo kenro-kenro mettu. Iya, kenapa? Karena itu sudah diteliti. Makanya aslinya 1 bulan pertama siaddampengeng mopa. Indah betul. 2 bulan pertama masih saling memaafkan. Ya ko genne 3 puleng muba sipa aslinna. Muba de ko tu. Jadi ko titani tu lakkai tena gana 3 puleng muba ni aslinna tu. Kega makuttu, kega paccecereng, kemana ni ko tu. Ah, ini penting. Kemudian, aja no bahas maneng iyaro. Makkeda aja mupubaine makkunrai malampe bulu matanna. Kega sa makkunrai ka kita-kita. Agi-agi nelli boli-bolane atau menelli. Melli motoro telena mengerreng. Melli gulukas telena mekke. Paling tu makkunrai kelebihanna metto pupil matanna melebar. 70 gangka 20% jangkauanna. Iya ko makkita layoloi makkunrai makko ni tamopa koro. Iya toroane ko makkita layoloi makko gangka mi pandanganna. Yang naissa sekke dokko tapi dena nissengi makkeda niga. Iya makkunrai ko makkita lokki nisseng mopa kada yanu koro. Magai kelebihannya supaya dia bisa mengontrol masakan nita anakna maccule selesai jama-jamanna. Itu kelebihannya. Wanita itu juga pinggulnya lebar. Nasaba namo makkadde tuda de tona matekko. Iyaro anewe mabiccu pinggulna, agak panjang pahanya, sehingga aga narekko makkadde tudang mapeddi uttuna. Tapi kalau dia bekerja bungku itu tidak apa-apa. Jadi makkunrai iya tu duduk lama tidak masalah. Makanya ko lakkaitta nengka tasuro dondo iya anatta. Iya ko 5 menit na dondo na cia matinro, malani tu angkangulo, alena nalliu. Ajena mani tu makkoe. Makkoa. Iya naganna na 10 menit de natinro, makanya lo muale anakmu, de aname matinro. Pada nape 10 menit. Iya ko makkunrai maddondo sitengnga jang ko tu de napaja. Kenapa? Karena diberikan kekuatan pinggulnya untuk bisa menopang punggungnya. Iya ma aroane de. Maka de tu da aroane pa de nullei. Iya ko isuro mala konyo, napa isuro mala cangkiri, napa isuro mala penne, mapeddi uttuna iya tu. Iya makkunrai namoka 10 maka de, de namapeddi uttuna magai. Karena di situ kelebihan yang diberikan oleh Allah. Walaisa zakaru kal unsa. De mettona pada roane siba makkunrai. Jaji mesti tessangi jama-jamatta. Massessa tudang metta, napasusu anakna metta, kemudian naurusu bissai pennena, Pak. De tu name selesai jamatta di makkunrai. Mannasui, pura mannasui, memang bisa penne. Pura bisa penne, memang petiti penne. Pura ro memang sessa, pura massessa, memang dako sessa. Pura madako sessa, mesi mappalena nanre. Pura mappalena nanre, melo si mabbissa penne, melo si pulu sessa e matu. Miti mappe. Dega purana tu. Iyaro ane, wena lao galungnge, maderri lao, bola-bola matinro narewa. Makkomi tu. Jaji aja tamacigau idi aro ane, makkeda marejjing jama, dena marejjing, nassimataimi. Iya makkunrai iya makarejji, lao pasae melli bale, mappangewa si bapa balu balewe. Sitawa, sitawa, Pak, memang tampareng oje rewa. Lettu bolana mallagi si becokinna. Nappa natongko napakanjaki nasunna lettu arone maderri tappa makkeda, "Mapejje balemu, manu balemu." Padahal silalona lettu e degana pigau e. Ini yang kadang jadi masalah. Makanya laki-laki harus menghargai wanita dan mensyukuri apa yang dihidangkan. Tapi di makkunrai tapahangi, Pak, mega to tu makkunrai masalah. De natenna lakkai nokko bolana. Pak magai, mega lala pakkutanana. Nacau jassa. Keo pole, mau nappengka. De po telepon ka. Masih SMS ka de mas. Na makko memang aroanewe. Iya ko ta SMS si lakkaitta na malampe, de tu nabacai. Nabukka bami, oh, pulo ko mana nita bami agaro cappana. Makanya ko meki millau di to the point. Meka melli bale, lenga di 10 sabbu. Selesai jadi tu nabaca. Makkeda puraki mabello nappa massu meloki ko nitai lakkaitta. De naitai. De naitai pantangan. Ya ko meloki ko nitai lakkaitta tapotoi aleta nappa takiringang. Tappa nasummi tu makoi. Makko metiaro newe. Iya tu ampe rone makura bicara tu ko lettu bolae. Aja lalo tapanna kegai pole niga ti aja masussa tu. Iya makkunrai napojimi ko mannennai. Makanya ko engka anakta gare makkunrai massikola TK e. Tanai, apa dipelajari na? Wih, cantiknya ibu guruku, anu dikasih ki, ada begini, ada temanku ya korane. Apa dipelajari na? Sama kemarin. Kuami tu. De na mega bicaranna nasaba kemampuan bicaranya hanya maksimal 8.000. Iya makkunrai gangka 12 sebbu. Iyanatu ampai makkunrai ko mabbaja bale, maderri ka kita-kita. Oh, apa ko pale? Ah, mana nak itu tu? Dan paling sering mimpi buruk, mage karena tidak tercover semua amigdala hipokampusnya. Iyanatu ampai makkunrai suro mega sikiri nako memang tinro. Ini harus ditahu. Sijanna mabbicara. Ini sudah 1 jam lebih ini. Makie. Jadi upasengi terutama ini perempuan. Kemudian, tingerangi ndi. Iya ko meki tama kamaraya bersala laloki. Baja ko pura akad nikah langsung ada jin itu yang mendampingi. Namanya Ad-Dasin. Makkedami ni Dasin dengan Dasimah. Jadi itu jinna makkunrai asenna Dasimah, jinna roane asenna Dasin. Inilah jin yang mengganggu. Madari itu napatada limanna roane nasampeang, nasaba magi, semanna naseddi makaleleang. Itu sebenarnya jin yang mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta setiap tama kamara bersala laloki supaya jin ini tidak mengganggu. Nasaba ijanci metoki bellisi, makkeda ko mulle passarangi tu tai monroangnge, upasangi mahkota ulummu. Iyanatu ampai te maderri ko sicanringi macantik, naita canrina na peroti pajam cantik. Itu karena dicabut nikmatnya di situ. Makanya hati-hati. Jadi upasangi di makkunraie, jangan lupa itu. Salam ketika masuk ke dalam kamar supaya jin itu tidak mengganggu. Ini penting saya sampaikan ke pengantin wanita. Kemudian yaitu makkunraie sebenarnya ketika dia haid, ya ko haid itu makkunraie, itu luar biasa pahalanya sebenarnya, Pak Bu. Memang dia tidak sholat, tapi itu diberi pahala oleh Allah. Termasuk narekko mattampui makkunrai itu doanya mustajabah. Dan saya sampaikan, iya tu ya pribadi nih, saya punya prinsip itu. Iya tu ya jarang millau doang. Doa saya itu kadang untuk jamaah saja, dengan kadang hal-hal tertentu. Tapi untuk doa saya itu saya titip kepada dua orang. Yang pertama biasa ke ibu, yang kedua ke istri. Nasaba iyatu benewe tiga kali lipat doanya cepat diijabah dibanding laki-laki. Makanya orang hebat itu, Bu, sebenarnya siapa di belakangnya? Soeharto itu hebat. Tapi ketika meninggal Ibu Tien, itu selesai. Habibie itu Ibu Ainun yang hebat. Habibie kita anggap orang hebat. Tapi setelah wafat istrinya, coba lihat, ndak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal beliau? Seorang TNI yang hebat. Tapi setelah Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Pelajari itu. Bahwa wanita sebenarnya yang tidak nampak di layar, yang ada di samping suaminya, itulah kunci keberhasilan suami. Mega tu tau de napahang itu, Pak Bu. Rasulullah ketika Khadijah wafat, itu 60% perjuangannya anjlok. Karena yang menentukan itu wanita, karena doanya itu mustajabah. Di sujud-sujud terakhir wanita ketika dia mendoakan suaminya, itu lebih cepat daripada suami yang berdoa. Itu kuncinya. Makanya saya selalu titip ke ibu, ke istri itu. Minta tolong doakan ini, Dek. Saya punya hajat begini. Itu lebih cepat. Ya, kui di arone millau doang. Sebenarnya kita disuruh itu berusaha. Istri itu yang paling cepat doanya. Di tangannya yang lembut, di usahanya melayani suami, membuat pintu surga terbuka, membuat pintu langit terbuka. Bahkan tiangnya aras itu goyang ketika wanita memohon kepada Tuhannya. Makanya tagunakan ngero, mega makkunrai, "Assalamualaikum, assalamualaikum," tappa pajani. Mestinya di situ kita berdoa. Ini penting saya sampaikan. Jadi ini makkunrai tingerang ngero, ya moro tingerang. Kemudian lakkaiye. Upasang memenni, iyatu ko menrei syahwatna lakkaiye, sitengngami tu otakna makkanre. Sitengngami tu. Jadi ya aja lalo ko millaui na de talengi. Selama tidak diharamkan. Kesa diharamkan. Ketika dalam keadaan haid jangan kasih. Tapi narekko de haid, naillaui lakkaita tale laloi. Apa sitengngami tu otakna makkanre. Ya ko meki panormali talengi masija, makan dari tadi meki lo kantoro, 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 kantoro. Meki lo galu, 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 galu. Meki lo pasa, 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 pasa. Magai, engkani lo na de talangi. Amakiro, apa itu rone paka makomi tu, makkeda gurutta, appamu passadia, passadia ko aju berarti bola, passadia ko waju pakaian, nasaba tu makkunrai de mega na pakaianna. Botting bali bolana massaraga, botting sapisenna massaraga. Botting sappo kaduana massaraga, botting tisi bana maja massaraga toi. Botting siamurena massaraga toi. Engka lalo makkunrai mapeddi ulu sappa pajai, iya pade pada leppa sarojena, iya rolona kasi melo jai. Tapi de to gaga ko de gaga. Itu. Padahal tacica maneng mi napake iyaro. Tacica mi. Pa engka meto tu dosana makkunrai depa na mabaju-baju na madosa. Iya ko mai pake wajunna nasa makkeda matu tai tolie mana pake pala de na kena kada tau alena mi makkeda. Iya. Apalagi engka waju-waju makkokkoe maka soli aga sana, Bu? Sisessa ga? Ah, sisessa, pabburu lakkai iya tu. Iya, dite gare wajunna lakkai ta 5 tau jasana de nengka natolaiwi. Engka lalo oroane, Pak, jasana napake kawing, napake pabbotting anakna. 32 taung napake wajujunna de natolaiwi. Iya makkunrai de namejaji. Pura itu jilbab ya babbakang ko alongi jilbab bunuh diri muaseng. Alena manre ya masela mitai. Taddeng iyaro, kasia tu maddingki-dingki pole banre ko massudu-sudu e. Tadde siero ya situ rampa-rampa, taddeng rampa-rampa kasi tu maggoro pole laleng limanna muba mako. Make karupanna tiaro ane to lia mo tu modele'na. Iya nappa kapesa di songko'na naraddai mako nale waju kosa'na nale lipa'na nasaleppa jasa'na. Lattu pitu botting na camming. Iya tu oroane mako ti makkunrai na mejaji camming yolo camming lekke'na molo camming to cakkonna. Nakutana mopa tu matu ko runtu tau nasade to ga kiru padahal katalluni na cammingi. Makko aja tasakka na bisa culena. Ini penting saya wasiatkan. Kenapa? Karena memang wanita itu mar'ah. Cermin bahasa Arabnya mir'ah, dari kata mar'ah. Yaitu makkunrai sibacammingnge sijajiangengngi. Siddimi, makanya cerminan kehidupan ada pada wanita. Iyanatu ampai, kalau anak hebat, berarti ibu yang hebat. Situ kuncinya. Suami yang sukses ada pada istri. Dena ko lakkai itu. Paddoangenna mi tu bainewe, yo poko makkedaki engka cede-cede, muduppai je, makkeda memang nga. Suroko, de nakkoro ko makkunrai. Ye idi bainewe ko de na berhasil lakkai tatapodang sabaraki, Pak, engka motu lete dalle natarongi Puang Allah Taala. Makko tu, ite gare Khadijah wettunna pole Gua Hira Nabitta na masela, Pak, siruntu malaikat Jibril e, nikarokoi, maka dakhilini, dakhilini, kalamuika, kalamuika, Pak, maselangi. Napa makadare gawita, aga nasa Khadijah, tennangi, degaga cau kanjaki tau. De na mungkin napitangi Puang Allah Taala anu masala na tau kanjaki, tappa tennang atinna Nabitta. Magai di ko lakkaita pole makkanda naruntu setang. Narewa tenre ko bola mata bakal buduppai, bakal memang ni siwai. Padahal de na kada kadaro. Kan makkiro. Jadi wanita itu mesti mendukung. Ya ko de na berhasil lakkai tetap podangi, maka da sabaraki de engka motu lete dalle natarongi Puang Allah Taala liangi. Nasuromi tu magguru. Kan makkitu. Manyameng lakkai ko makkitu. Yo poko tasakka buduppai ke. Iga suro ko, cepat memang ko. De nakkoa. Tapi suami harus komunikasi dengan istri ketika ada yang mau dilakukan. Nah, ini penting. Kemudian yang terakhir, penutup, ini penting saya juga sampaikan, makkeda upaseng indi, namo maga reppata tetap berhubungan dengan orang tua, komunikasi dengan bapak, dengan ibu. Iya ko marejjing sedding alalengengnge, rewaki millau barakka ko tomatoa. Minta dia doakan selama masih hidup itu luar biasa. Magai dua tau, Pak, de nulle madecengngi. Yang pertama memutuskan silaturahmi, de nulle madeceng itu. Yang kedua tau madoraka ko tomatoanna, de nulle madeceng. Namo pekko batena makkaliccua makkassereso, engka sipulu tadde mati itu. Tetta tassala. Ku iya dua masalah. Memutus silaturahim dan durhaka kepada kedua orang tua. Aja lalo tapigau iya dua. Nappani naccappaki ja amateangenna. Itu. Ini penting, makanya namo maga sibuk ta ingat itu. Nasaba iya tu tau matoae, makkoe, masara makkoe, alena maneng tu tanggung. Alena maneng. Alena murusi, alena mage, engka kesalahan, alena mopa itu ananae di, ananae tu dak bawang. Iya, engka pa iya tu tamue marupa-rupa, marimonri tuda manokoi. Yoloi tuda mi pale soting. Makkoro. Engka gaga nanre madari nauja. Mapaisa tena te pada cappi mi lima todo. Iya, kadang-kadang kan makkoro. Engka to tu toko lai bottingnge, nabukku maneng gagana tena parewai. Nangka jadi masalah. Makanya upasangi itu yang pokok. Makanya aja tapanrei lakkaitta anakta anu masalah. Nasaba mage de itu namanya madeceng. Iyanatu namega makkunrai pole esso-esso lao mappangajian majelis taklim, tapi tuli cia to mangkalinga baca, nasaba engka anu masalah nanre. Mabbage nasi kotak ite, mabbage beppa ite, nalai dua. Ciddi nasillekeng, ciddi nanre. Aga iya nu masalah itu, pa nengka tau makkeda takkala mui setang iya tu. Nah, itu ini bahaya. Poda memang ni, aja to Pak Guru manre nu masalah. Ini nanre nu masalah, Pak, makasolang itu. Ini yang penting saya jaga makanannya anak-anak kita, jaga makanannya suami supaya mabbarakka itu tongengi. Taparingerangi sempajanna, tateddu ilakkai tamoto massempajang, saling mengingatkan tentang kebaikan. Banyak bersyukur, sabaraki ko engka bala poleki, insya Allah tette engka solusinna. Tapi itu tau pura mabbaine tette ijami dalle'na. Apa iya tu tau pura botting engka pintu dalle tabbukka. Engka anakna matu engka si pintu dalle'na tabbukka. Tapi iya ko de nabbaine te de na tabbukka iya tu. Makanya ko engka tau tuli monro-monro de na memang mabbaine maponco sunge itu. Paccappuni dalle'na matu. Tapi aja wakka de to wakkada abbaineki pema pura mabbaine ade to. De. Tau pura botting sibawa de na botting tu de na pada sempajanna. Ke-27 massempajang kalloloe, nappa pada sempajanna tau pura mabbaine. Tapi aja tatambai iyaro, makkeda tau dua baine, tatamba palanna de. Gitu. Ini penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada berkahnya. Saya hanya wasiatkan, mudah-mudahan rumah tangganya diberikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solehah, sehingga dia bisa berbakti untuk agama, utamanya bisa memberikan kesenangan untuk kedua orang tuanya. Upasengi di sini nangkai hadere, tilodongengi anakta yang sementara duduk di pelaminan, nasaba nappai melo malami yasengnge bahtera rumah tangga. Matu liku-likunya banyak. Ui, maka tu iga masalah ko tu rumah tangga. Tasekami makkeda ustaz e dega masalahna, namu ustaz e mega to masalahna. Itu ampe ustaz e jara napaccio bainena ko le maccara mabutti, pa engka salanna. Saya tidak ada, tidak ada orang, Pak, tidak ada. Semua orang, makkedaki ustaz. Nah, hadis Nabi itu mengatakan, semua orang punya dosa langganan. Tapi metotu, dosa langganan. Istilahnya pasti ada. Dan itu hadis Nabi, itu hadis sahih dari Ibnu Abbas. Bahwa semua orang punya dosa langganan. Engka tu tau, engka mi mabiccu. Ada dosa langganan itu. Dan ketika dia sudah lakukan, dia taubatkan lagi. Dari masa-masa dia lakukan lagi. Engka tu makko nasa, purani je kasi utobako, we, magi je ujama mopi, itu dosa langganan namanya. Makanya dari ke situ kalimat, "Innallaha yuhibbut tawwabina," bukan "yuhibbut taibina." Allah menyukai orang-orang yang berbolak-balik taubat. Bukan hanya satu kali. Seandainya makkeda taibin, satu kali taubat. Tapi mengatakan at-tawwabin, berbolak-balik bertobat. Di situlah hakikat bahwa semua orang ada dosa peliharaannya. Nah, itu. Jadi itu kan, engka mana tu kesalahan atau tak cedde-cedde. Nah, ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya. Saya kira cukup sekian. Saya tadi diminta untuk mendoakan. Sebenarnya saya tidak usah mendoakan, tapi saya kasih doa. Hafal ini deh, dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh. Itu. Dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 ayat 128, 129. Itu ayat Al-Husni namanya. Panjang umur, de nakennaki musibah tiba-tiba, kemudian de nakennaki petenna lino, kemudian mendapatkan syafaat Rasulullah. Kemudian yang kedua doa yang saya ajarkan, ya ko puraki massempajang subuh, baca subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Yang kedua, ya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Ya ko puraki massempajang assara, baca rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Sampai di situ. Akkasiratu maneng. Ya ko tulle pannennungeng iyaro tu aja tamaseleng. Rezeki dijamin, ketenangan rumah tangga dijamin, keselamatan juga dijamin. Itu kuncinya. Tellu mo tapala, pura massempajang subuh, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahalazim. Pura massempajang loro, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Pura massempajang assara, rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Ya moro tellue. Tapi akkasiratu maneng. Yang penting tapannennungeng ero di, insyaallah mabarakka. Idi ibu-ibu yang sempat hadir, tamalkan ero, insyaallah de nengka namasussa kehidupatta. Itu barakkana. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.